الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، nou kontign avek explikasion hadith. Premie explikasion, se explikasion de bann hadith konsernan iman. Alor, nou avek katriem hadith, hadith ki raporte par Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Li dir ki mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إنما الأعمال بالنيات." Sertennman, bann aksion, li depann lor niyat, lor lintansion. "وإنما لكل امرئ ما نوى." E sak personn, li pou gagn seki li finn fer niyat pou sa. Li pou gagn seki li finn fer niyat pou sa. "فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله." Selwi ki so hijra, li pou Allah e so mesaze, sallallahu alayhi wa sallam, alor so hijra, li pou Allah e so mesaze. "ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها." Selwi ki so hijra, se akoz dunya, pou ki li akerir li, "أو امرأة ينكحها", oubien madam ki li oule fer nika avek li, "فهجرته إلى ما هاجر إليه", alor so hijra, se ver seki li finn fer hijra pou sa. Setadir lintansion pou lekel li finn fer hijra, se sa mem rekonpans li pou gagne. Alor sa hadith la, se enn gran hadith ki ena gran valer e ki pe montre nou valer niyat dan nou bann aksion. E ki niyat, setadir li form parti de nou iman. E dan lamem ki Sheikh finn amenn parol de plizier bann oulama konsernan linportans niyat dan nou bann aksion. Alor, parmi bann parol ki li finn amene, Al-Hasan Al-Basri, rahimahullahu ta'ala, li dir, "لا يصح القول إلا بعمل." Laparol li pa valid exsepte par aksion. Enn dimoun li pa kapav zis koze, li pa kapav zis pronons la ilaha illallah e li pa fer aksion. E li dir laparol e laksion, li pa valid exsepte avek niyat. Setadir, ninport ki parol ki nou pe prononse, ninport ki aksion ki nou pe fer, se li bizin baze lor enn lintansion. E nou lintansion, se nou bizin fer li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin fer li zis pou Allah Rabbul Alamin, e niyat, kouma nou kone, li diferansie ant bann aksion ki nou fer normalman, ki se pa ibadat, e aksion ki nou fer kom ibadat osi. Par exanp, enn dimoun, li lav so pwagne lame, li rins so labous, li rins so lene, so figir, so lame, li fer masaz so latet, so zorey, li lav so lipie. Se wazou, me selman, selwi ki fer sa, par exanp, pou refrwadi li, oubien nou dir ghusl, selwi ki al pran enn bin pou li refrwadi li, me pa avek lintansion ki li pe fer ghusl, se li pa gagn rekonpans ghusl. Parski se lintansion ki diferansie ant bann aksion. E lintansion li osi diferansie ant bann aksion ki obligatwar oubien ki pa obligatwar, bann sunna, bann aksion ki rekomande. Par exanp, namaz ki nou pe fer, se nou lintansion. Sa enn namaz faraz, mo pe fer sa avek lintansion ki mo pe fer faraz, e enn nafil ki mo pe fer, se mo pe fer lintansion ki mo pe fer namaz nafil. Me pou lintansion, kouma nou kone, nou pena nanye pou nou prononse. Alor, Imam Al-Hasan Al-Basri, rahimahullah ta'ala, li dir laparol e laksion, li pa valid exsepte avek niyat. Laparol, laksion e niyat, li dir li pa valid exsepte avek sunna. Setadir tousala, li bizin baze lor sunna nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann parol ki Sheikh finn amene, nou pa finn amenn li isi, me li dan so liv, se parol de Sa'id ibn Jubair, rahimahullahu ta'ala, li dir, "لا يقبل قول إلا بعمل." Enn aksion, li pa et aksepte exsepte avek, enn parol plito, li pa et aksepte exsepte avek laksion. "ولا يقبل عمل إلا بقول." Enn aksion, li pa et aksepte exsepte avek laparol. "ولا يقبل قول وعمل إلا بنية." E enn aksion e enn parol, li pa et aksepte exsepte avek lintansion. "ولا يقبل قول وعمل ونية." E parol, aksion e niyat, li pa et aksepte, "إلا بنية موافقة للسنة", exsepte avek lintansion ki nou pe fer sa kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li finn ansegn nou. E parmi bann parol, se parol de Sufyan al-Thawri rahimahullahu ta'ala, li dir, "Al-imanu qawlun wa amalun wa niyatun." Iman, se parol, aksion e lintansion. Yazidu wa yanqus, li ogmante e li diminie. Yazidu bit-ta'a, li ogmante par lobeisans. Yanqusu bil-ma'siya, li diminie par dezobeisans. Wa la yajuzu al-qawlu illa bil-amal. Setadir aksion, e plito parol, li pa valid exsepte avek laksion. Wa la yajuzu al-qawlu wal-amalu illa bin-niyya. E parol e laksion, li pa valid exsepte avek lintansion. Wa la yajuzu al-qawlu wal-amalu wan-niyyatu illa bi muwafaqati as-sunnah. E parol, aksion e niyat, li pa valid exsepte si li dapre sunnah de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E bann lezot parol ki li finn amene de bann lezot oulama. Alor, sa hadith la, se enn gran hadith, kouma nou finn dir, e finn ena boukou bann oulama ki finn koumans zot liv hadith par sa. Alor, par exanp, nou gagn Imam Bukhari, rahimahullah ta'ala, dan so liv As-Sahih, nou desann anba, answit nou revinn lao. Alor, Imam Bukhari finn koumans so liv As-Sahih par sa hadith la. Kom, alor, kifer? E nou gagn, par exanp, Imam Bukhari, mo ale fer mansion isi, parmi bann, nou gagn Imam Al-Baghawi dan so liv Masabih As-Sunnah, e dan so liv Sharh As-Sunnah, nou gagn Imam An-Nawawi dan so liv Al-Arba'un An-Nawawiyya, Abdul Ghani Al-Maqdisi dan so liv Umdatul Ahkam, Imam As-Suyuti dan so liv Al-Jami' As-Saghir. E ena bann lezot oulama osi. Alor, kifer, sa se parmi bann lexanp, kifer plizier bann oulama finn koumans zot liv par sa hadith la. Kifer zot koumans zot liv par sa hadith la, kom enn rapel pou zot mem, ki zot bizin ekrir sa liv la e konpil sa liv la pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. E pa nonpli pou ki zot fer sa, pou ki zot gagn tit avek dimoun, pou ki zot gagn rol parmi bann dimoun. Alor sa, nou, touletan, nou bizin rapel noumem ki tou seki nou fer, se nou bizin fer li pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, e nou aksion, so validite, li depann lor nou lintansion. Avek ki lintansion nou pe fer sa aksion la? Eski nou pe fer sa pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, oubien nou pe fer sa aksion la pou ki nou montre lizie dimoun, pou ki dimoun an retour flat nou pou nou bann aksion ki nou pe fer? E nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone dan enn hadith pou montre nou bann frer kouma lintansion li inportan dan nou bann aksion ki nou fer. E se avek bon lintansion ki nou aksion gagn valer. Avek move lintansion, nou aksion pa pou ena okenn valer kot Allah. Pa zis li pa pou ena okenn valer, me selwi ki so lintansion pa bon, kan li fer bon aksion, li pou gagn pese pou sa. Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir trwa kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz zot an premie le zour di Qiyama. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li mansionn ki bann, li dir enn ki finn lir Quran, oubien li finn aprann. Deziem, se enn ki finn depanse depi so rises, e trwaziem, enn ki finn al lager lor sant batay. Touletrwa pou demann zot kifer zot fer sa. Touletrwa pou dir avek Allah, nou'nn fer sa pou twa, o Allah, pou fer twa plezir. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki konn nou lintansion. Li konn seki kasiet alinteryer de nou. Allah subhanahu wa ta'ala pou dir avek touletrwa, "Kadhabta, to finn koz manti." Pou trenn zot par zot figir, pou zet zot dan dife la, pou zet zot dan dife lanfer. Pou montre nou bon aksion zot fer zot. E get lexanp ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe done dan sa hadith la, trwa lexanp e trwa aksion ki demann boukou e boukou sakrifis. Pou enn dimoun li konn Quran, pou ki li gagn konesans. Enn lot pou ki li depanse depi so rises, parski insan li kontan ramase, li pa kontan done. E enn lot inn dispoze kit tou pou ki li al lager lor sant batay. Finalman, touletrwa koz ki zot ena move lintansion deryer zot bann aksion, ki se bann aksion ki nob, zour Qiyama, pou demanti zot devan tou dimoun, pou trenn zot par zot figir e pou zet zot dan dife lanfer, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Alor, bann oulama, kouma nou finn aprann, zot koumans zot bann liv, plizier bann oulama finn koumans zot bann liv par sa hadith la, se pou fer zot mem rapel ki zot bizin ena enn bon lintansion, zot bizin fer sa pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. E sa hadith la, bann frer e bann ser ki dan iman, se enn hadith ki Imam Al-Bukhari, li finn raport sa hadith la dan plizier plas dan so liv As-Sahih osi, depi Alqama ibn Waqqas. E Alqama, li dir, mo finn tann Umar ibn Al-Khattab radiyallahu anhu dir lor mimbar. Setadir Umar ibn Al-Khattab pe raport sa hadith la depi lor mimbar, setadir dan so khoutba. Answit, li finn amenn sa hadith la pou montre linportans de sa hadith la, ki nou bizin fer dimoun rapel konsernan seki apel lintansion, seki apel lintansion. E sa hadith la, se parmi bann hadith ki bann oulama, zot finn dir ki nou din tourn otour sa bann hadith la. Alor, li inportan sa, kan nou get bann oulama, setadir, kouma nou kone, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn pronons boukou bann parol, ena boukou bann hadith. Me selman bann oulama, kan zot finn etidie bann hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan zot pe dir ki nou din, li tourn otour tel e tel hadith, sa montre nou linportans sa hadith la. E ki sa bann hadith la, se bann baz. E answit, bann lezot hadith ki vini, se li rant sou sa bann hadith la. Alor sa, li inportan pou ki nou konn konsernan sa bann hadith la. Alor, par exanp, Imam Ahmad, rahimahullahu ta'ala, li dir, أصول الإسلام على ثلاثة أحاديث. Li dir, baz de Lislam, li tourn otour trwa hadith. Li tourn otour trwa hadith. Premie, se sa hadith la, إنما الأعمال بالنيات. Bann aksion li baz lor niyat. Deziem, li dir hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki invant enn kiksoz dan nou lord, setadir dan sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki pa form parti ladan, sa aksion la, li et rezete. E trwaziem hadith, se hadith ki raporte par Nu'man ibn Bashir, li dir, الحلال بين والحرام بين. Halal, li kler, e haram, li kler. Alor, parmi, ena sa hadith, الأعمال بالنيات. E Ishaq ibn Rahawayh, li dir, أربعة أحاديث هي من أصول الدين. Li dir ena kat hadith, ki se kat hadith ki form parti baz de sa din. Alor, premie, li dir hadith, إنما الأعمال بالنيات. Deziem hadith, halal li kler, haram li kler. Trwaziem, se hadith ki Allah subhanahu wa ta'ala finn, setadir koz konsernan etap d'enn zanfan dan matris de so mama. Hadith ki raporte par Abdullah bin Mas'ud, setadir lor 40 zour, setadir li vinn enn, setadir li res sperm, answit li vinn enn kayo disan, answit li vinn enn bout laser, answit li pran so form, anz vini, li ekrir so, setadir so lavi, so kantite rizk, kan li pou mor, eski li pou enn ere, li pou enn malere. Alor sa hadith la. E trwaziem, katriem hadith, se hadith ki nou finn mansione, selwi ki invant enn kiksoz dan nou din ki li pa form parti de sa, se sa aksion la, li pena okenn valer. Sa aksion la pou et rezete kot Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn osi amenn parol de Imam Abu Daoud. Li dir, نظرت في الحديث المسند. Li dir, mo finn get dan bann hadith ki finn raporte dan Musnad, فإذا هو 4000 حديث. Alor, ena apepre 4000 hadith. ثم نظرت, li dir answit, mo finn gete, li finn etidie sa bann hadith la. فإذا مدار 4000 الحديث على أربعة أحاديث. Li dir sa 4000 hadith la, li retourn lor kat hadith prinsipal. Alor, sa kat hadith la, Imam Abu Daoud dir, se hadith الحلال بين والحرام بين. Halal li kler, haram li kler. إنما الأعمال بالنيات, deziem hadith. Aksion li baze lor lintansion. Trwaziem hadith, se إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Allah li bon e li pa aksepte exsepte seki bon. E trwaziem hadith, katriem hadith, li dir, من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Seki form parti bon Lislam d'enn personn, se li deles kiksoz ki pa konsern li. Alor, koumsa, li finn amenn bann, plizier bann oulama, zot bann parol konsernan bann diferan hadith ki, setadir, nou din, li tourn otour de sa, e tou sa bann alim la, zot finn mansionn sa hadith ki apel إنما الأعمال بالنيات. إنما الأعمال بالنيات. Setadir, pou montre nou linportans de sa hadith la, e kouma nou dir, se nou aksion, so validite, li depann lor nou lintansion. Nou aksion, so validite, se li depann lor nou lintansion, e ki nou, kouma nou kone, se enn parmi bann kondision pou ki Allah subhanahu wa ta'ala i aksepte nou bann aksion. I aksepte nou bann aksion. E kouma bann oulama finn dir, kontrol niyet, li pli difisil ki fer aksion la limem. Li pli difisil ki fer aksion la limem. Setadir, fer aksion, li tro fasil sa. Fer aksion, li tro fasil. Me kan nou pe fer aksion la, pou ki nou kontrol sa lintansion la, pou ki nou fer nou aksion, zis pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, pa pou enn lot koz, sa la ki pli dir, pli difisil. Li amenn parol de Imam Yahya ibn Abi Kathir. Li dir, تعلموا النية. Aprann kouma pou ena enn bon lintansion. فإنها أبلغ من العمل. Kar li pli inportan ki laksion la limem. Kar li pli inportan ki aksion la limem. Sirtou, bann ser ki ena iman, parmi bann konsey ki inportan pou ki nou pran an konsiderasion, kan nou get bann dimoun, kouma nou kone, ena diferan kategori dimoun. Ena sertin, ena bann kafir, sa, nou pa pe koz konsernan zot. Ena bann mizilman ki Shaitan inn fini atak zot kouma, par gard zot lwin depi bann bon aksion mem. Setadir zot dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, zot dan pese, e zot pa fer mem bann bon aksion. Answit, enn lot kategori dimoun, nou kapav dir, bann ki interese pou pratik din, me selman Shaitan inn gagn zot, inn atak zot, par fer zot tom dan bann legarman, dan bann bid'a. E enn fwa ki Shaitan inn resi atak zot par bid'a, Shaitan pa bizin vinn atak zot konsernan zot lintansion. Parski aksion ki zot pe fer la, li deza enn aksion ki pa aksepte par Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, nou gagn bann dimoun ki, bann mizilman ki, alhamdulillah, zot pe fer zefor pou fer aksion dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa kategori dimoun la, Shaitan kot li pou rod atak zot konsernan zot lintansion. Konsernan zot lintansion. Alor, nou konn linportans fer ibadat, nou pe fer zefor pou fer ibadat. Nou konn linportans fer ibadat kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn pou fer ibadat. Nou pe fer zefor pou swiv sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kot Shaitan li pou rod atak nou dan nou lintansion. Kifer nou pe fer sa aksion la? Sak fwa nou bizin poz nou kestion, bann ser ki ena iman, kifer mo pe fer sa? Kifer mo pe fer sa? Mo pe aprann, mo pe gagn konesans. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Pou fer plezir Allah, oubien pou fer plezir dimoun? E sa, inportan pou ki nou rapel nou la. Akoz samem mo trouv boukou bann dimoun, zot pa tini ferm lor laverite. Parski zot gagn pli boukou traka dimoun ki zot gagn zot prop traka. Dimoun ki pou dir, oubien dimoun pe dir sa, dimoun pe dir sa. Finalman, zot pa kapav tini ferm e zot relase. Alor, pa gagn traka dimoun, gagn traka ki nou pou al reponn avek Allah subhanahu wa ta'ala. E tou seki nou pe fer, nou pa pe fer sa pou ki nou gagn konpliman avek dimoun. Nou pa pe fer sa pou ki dimoun pa blam nou. Me nou pe fer sa akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, ena sa posibilite la, kan nou pe fer nou bann aksion pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, se pou ena bann dimoun ki pou atak nou. Pou ena bann dimoun ki pou atak nou, parey kouma bann dimoun finn atak bann profet. Alor, si nou, nou rapel noumem konsernan nou lintansion, ki nou pe fer sa akoz Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa bann blam la, li pa pou ena lefe lor nou. Me si nou pe pratik enn Lislam ki nou pe kontan ki dimoun kontan nou, dimoun flat nou, dimoun konplimant nou, de la mem ki nou lobzektif pou koumans sanze, Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Mutarrif ibn Abdillah, rahimahullahu ta'ala, li dir, "صلاح القلب بصلاح العمل." Li dir, bon leta de nou leker, li depann lor nou bann aksion, lor bann bon aksion ki nou fer. Li dir, "وصلاح العمل بصلاح النية." E leta, bon leta de nou bann aksion, li depann lor nou bon lintansion. E parmi bann salaf, ena ki finn dir, "من سره أن يكمل له عمله Vedir, selwi ki li kontan ki so aksion li konplete, li perfeksione, فليحسن نيته, ki li dres so lintansion, setadir ki li ena enn bon lintansion. فإن الله عز وجل يأجر العبد إذا حسنت نيته. Kar sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonpans enn serviter kan so lintansion bon, si so lintansion bon. حتى باللقمة, ziska ki enn bouse manze, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer nou kone, enn bouse manze ki nou met dan labous nou madam, nou et rekonpanse pou sa. Parmi bann parol, Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala, li dir, ekout sa parol la bien, bann ser ki ena iman. Li dir, رب عمل صغير تعظمه النية. Li dir, li posib ki enn ti aksion, enn ti aksion ki enn dimoun fer, lintansion fer li vinn gran, fer li gagn gran valer kot Allah subhanahu wa ta'ala. Enn ti aksion. E sa nou kone sa dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn inform nou konsernan sa. Ou kalkil sa madam prostitie ki finn donn enn lisien bwar delo. Enn ti aksion, me ki finn ena gran valer kot Allah subhanahu wa ta'ala. E kouma bann oulama dir, pena dout ki so lintansion bizin bon par deryer sa aksion la. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn, finn pardonn. Setadir, linn fer sa pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. E koumsa, ena bann lezot lexanp dan bann hadith. Alor, inportan bann ser ki ena iman, se pa nou fer bann gran, gran aksion, ouswa nou fer boukou aksion. Pena dout, pli nou fer bann gran aksion, dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pli nou fer li an kantite, touzour dapre prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pou gagn pli boukou rekonpans. Me selman, erer ki nou bizin pa fer, nou pa konsantre dan fer bann gran, gran aksion, me selman san ki nou ena enn bon lintansion. Par exanp, mo ena kapasite pou ki mo depans 50 000 roupi dan semin Allah. Enorm, 50 000 roupi. Mo pa konsantre lor sa 50 000 roupi la, me plito mo konsantre avek ki lintansion mo pe donn sa larzan. Lamem nou dir, selwi ki depans 100 roupi dan semin Allah, e li sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala, sa 100 roupi la ena pli valer opre Allah konpare avek selwi ki depans 100 000 roupi, me selman li depans sa 100 000 roupi la pou montre lizie dimoun, pou li gagn rol avek dimoun, pou ki li gagn tit avek dimoun, pa pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. E koumsa mem konsernan kantite. Prefer nou fer tigit aksion sinserman pou Allah, ki nou al fer boukou aksion, me selman nou pa sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Abdullah ibn Mubarak dir, li posib ki enn ti aksion, li ena gran valer atraver lintansion. ورب عمل كبير تصغره النية. E li posib ki enn gran aksion, enn aksion ki ena gran valer, enn gran aksion, niyat, li fer li vinn tipti, setadir li fer li perdi valer. Sufyan al-Thawri, rahimahullahu ta'ala, li dir, e kisannla sa? Se Sufyan al-Thawri, parmi bann gran alim, li dir, ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. Li dir, mo pa finn tret enn kiksoz ki pli dir lor mwa ki mo niyat, ki mo lintansion. لأنها تتقلب علي. Parski li res vire mem, li res sanze mem lor mwa. Pa panse enn kiksoz fasil sa bann ser. Si enn alim kouma Sufyan al-Thawri, rahimahullah ta'ala, pe dir sa, aster nou, Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. E kouma nou kone lintansion bann frer e bann ser ki ena iman, enn dimoun, li kapav koumans enn aksion avek enn bon lintansion. Okour de sa aksion la, par exanp, namaz. Pandan namaz, so lintansion kapav sanze. Li nepli sinser anver Allah, li koumans fer sa aksion la pou montre lizie dimoun. Ouswa enn dimoun, li koumans enn travay, par exanp, travay sosial, koumansman, li sinser anver Allah. Answit, kan li koumans, dimoun koumans kone, dimoun koumans konplimant li pou sa travay ki li pe fer la, finalman, so lintansion sanze. E pou ki nou kone bann ser ki ena iman, nou pa ziz dimoun zot lintansion, me nou ziz noumem. Eski nou sinser, nou pa sinser? Nou bizin get nou fas a bann dimoun. Parski sa se enn realite sa, kan nou fer bon travay, kapav ena konpliman, kouma kapav ena kritik osi. Parski ena seki apel zalouzi parfwa. Nou bizin get nou. Eski nou pe fer sa akoz Allah, oubien nou pe fer sa akoz dimoun? Si nou pe fer li akoz Allah, Konpliman ek kritik ki pa dan so plas, pena lefe lor. Nou pou kontigne fer nou travay, nou pa pou kas latet avek seki dimoun pe dir. Me si nou lintansion pa bon, nou kontan kan dimoun konplimant nou e nou agase kan dimoun kritik nou, sirtou, parfwa dimoun kan kritike, pa touletan ki zot antour. Pa touletan nou pa kapav dir ki enn dimoun kritik nou, li zalou nou, li pa kontan nou. Si kritik la dan so plas, nou bizin kapav aksepte li. Me si nou pa kapav aksepte li, nou zis kontan kan dimoun konplimant nou, la ena enn problem dan nou, dan nou lintansion. Nou pran lexanp, enn imam. Li kontan kan dimoun konplimant li. Me selman kan dimoun kritik li, li pa kontan. Li gagn agase avek sa, sirtou kan li an tor. Par exanp, mo vinn an retar namaz, 1 minit an retar, enn dimoun kritik mwa pou sa. Li ena rezon, li an tor, li zalou mwa la, oubien mwa ki an tor, mwa ki vinn an retar. Namaz bizin deboute 5 er edmi, mo rant la 5 er 32 mwa. Tou dimoun pe bizin atann mwa, koumadir mo lerwa isi mwa. Answit, enn dimoun apre namaz, li kritik mwa pou sa. Mo agase ar sa, mo pa kontan, mo get dimoun la dan sa, oubien mwa ki an tor? Enn kritik pozitif ki li finn fer. Ki fer mo kontan kan dimoun konplimant mwa, mo pa kontan kan dimoun kritik mwa, sirtou kan mo an tor. Alor fer atansion. Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou, bann ser ki dan iman. Kouma Sufyan al-Thawri rahimahullahu ta'ala, li pe dir, li pa'nn tret enn kiksoz ki pli dir ki sa lintansion la. Sa bann fason ki nou kapav teste nou sa. Ki fer nou pe fer aksion. Si nou zis kontan dimoun konplimant nou, nou pa kontan kan dimoun kritik nou, oubien kan dimoun koumans kritik nou, nou aret fer bon travay. Non, mwa, mwa pou fer travay la, mwa. Parski dimoun pe koz move lor mwa. Ki fer mo pe fer sa, mwa? Eski mo pe fer sa pou dimoun konplimant mwa? Ouswa mo pe fer sa pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir? Si mo pe fer sa pou fer Allah plezir, ninport ki kantite dimoun kritike, sirtou bann kritik ki pa dan so plas, sa pa pou ena okenn lefe lor mwa. Mo bizin kontigne. Ek bann kritik, mo analize. Atansion, bann dimoun ena rezon, kouma nou dir, se nou, nou aksepte sa bann kritik pozitif la e nou fer zefor pou ki nou sanze. Alor sa se bann gran parol, hein, Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou, e ki nou bizin fer, nou bizin fer zefor pou ki nou lintansion, se nou ena enn bon lintansion, kouma nou dir lintansion, li donn valer enn aksion. Sa lexanp ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn pran dan sa hadith la, se enn gran lexanp, hijra. E li pran lexanp hijra. Tou sa bann, tou lexanp ki li pran, se tou inn fer hijra. Me selman Leprofet pe fer nou kone pa tou ki gagn mem rekonpans. Parski ena dimoun fer hijra akoz Allah, pou fer Allah plezir, ena dimoun fer hijra pou ki li ena avantaz a gagne mondenn, ouswa li anvi marye avek enn madam. Me selman seki inportan, bann ser ki dan iman, pou nou konpran, nou pa kapav ziz lintansion dimoun. Fer atansion. Fer atansion, parski ena mizilman tom dan sa bases la. Enn dimoun aksepte Lislam, li aksepte Lislam akoz zakat. Sa pa nou problem sa. Nou, nou get seki aparan. Li aksepte Lislam, li ena kalima, li pe pratik Lislam, nou, nou aret la. Kifer li aksepte Lislam, sa, Allah pa pou poz nou kestion pou sa. Me sakenn parmi nou, nou, nou kone kifer nou pe fer sa aksion. Me seki inportan dan sa hadith la, montre nou ki aksion la, li enn sel aksion, hijra, me selman rekonpans la, pa zot tou pe gagn mem rekonpans. Mem zafer pou namaz kan nou fer, bann ser ki dan iman. De dimoun fer namaz, li posib ki enn pe gagn rekonpans, enn pa pe gagn rekonpans, li kapav pe gagn pese tou, si li pe fer sa avek enn lot lintansion ot ki pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. E nou dir, selwi ki fer aksion pou montre lizie dimoun, anverite, li bien bet, Allah protez nou. Me, kone kan lamour, flatri rant dan dimoun, li dispoze pou fer tou, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou dir, li protez, li protez. Vreman, nou enn bet. Si mo fer namaz pou montre lizie dimoun, namaz mo pe bizin fer mem mwa. Zis akoz mo lintansion, mo namaz perdi so valer, pa zis li perdi valer. Selwi ki fer sa avek sa move lintansion la, li pou et pini pou sa. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou, bann ser ki dan iman, kouma Sufyan al-Thawri, li dir, li pa finn tret enn zafer pli dir ki lintansion. Pa panse ki li fasil. Shaytan, sirtou kouma nou dir, nou kone ki nou bizin fer ibadat Allah, nou kone ki nou bizin fer ibadat kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, shaytan pou vinn atak nou lor nou lintansion. Sa enn premie fason ki shaytan pou vinn atak nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou, ti li fer. Nou termine avek explikasion sa hadith la. Inshallah, nou kontigne lasemenn prosenn. E apre enn ti moman, nou kontigne avek explikasion deziem hadith. E deziem explikasion, se bann hadith konsernan leker. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.